Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, utamanya yang mulia DRS Kiai Haji Mahfud, yang mulia DRS Kiai Tibyan, wa man ma'ahuma minal ulama wal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Isra dan Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diprakarsai oleh pengurus takmir Masjid Nurul Falah. Yang terhormat Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan diperkenankan oleh Allah untuk bersama ngajhi polè dâlem kegiatan rutin PHBI taonan, èngghi ka'dinto pengajian umum dalam rangka Isra bân Mi'raj. Sè ka'dimma pangajiân ka'dinto monta' kèng bat-hebat imanna, monta' kèng pa'-sèpa' imanna, sengka sè ngajhiyâ mon bab Isra bân Mi'raj. Anapa sabâb? Karna carètana ghun-pagghun. Sè jelas para rabu mon ta' pa'-sèpa' imanna pas ètanya'aghi, atanya, "Dâ'emma'a bân pangajiân?" "Pangajiân apa?" "Isra Mi'raj." Kèyaèna jârèya pagghun la ta' kèra nerrangngaghi apa, pagghun Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, ongghâ langngè' tong, duwâ', lèma', nem, pètto', Sidratal Muntaha. Ka'dinto para rabu pajhât makè kèyaè ka'emma ghi' pagghun nèka. Karena Isra Mi'raj itu adalah kejadian yang terjadi satu kali dan tidak pernah terjadi lagi. Bâdâ sè mampu. Sèra sè mampu kadhiyâ beliau Ghustè Kanjeng Nabi, tidak pernah akan ada kemampuan. Oleh karena itu, kaulâ malem arè mangkèn hanya mondhudhâ hikmah dâri kadhâddhiyân Isra Mi'raj yang dikaitkan kalabân kabâdâ'ân samangkènan yang perlu kita kaji sopajâ dhâddhi ommat Nabi Muhammad sè saè. Pon, yang pertama. Mon terro dhâddhiyâ manossa sè luar biasa, maka ibadana jhâ' pasa-biyasa. Mon terro dhâddhiyâ manossa sè luar biasa, maka kabhâghusânna kodhu luar biasa. Kaulâ bân panjhennengngan dhâng-kadhâng antara cita-cita bân usaha berbanding terbalik. Cita-citana tèngghi, usahana nyorot. Dâ', tompes. Jâèpon ulama, jhâ' sakènga ommaddhâ Nabbhi Muhammad ka'dinto terro maso'a sowarghâ atabâ tako' sè maso' ka naraka padâ bân tako' ta' ngakan, maso' sowarghâ kabbhi. Orèng Duwârâ Bârâ' ka'dinto orèng Talang ètanya'aghi, "Bân tako' maso' naraka?" "Oh, tako'." "Bân tako' ta' ngakan?" "Oh, tako'." "Apa buktèna bân jhâ' tako' ta' ngakan?" "Abâ' rèya ko' alako ta' ambu." Maso' akal. Mon ètanya'aghi, "Bân tako' maso' naraka?" "Oh, tako'. Sabulun kolè' ko' tako'." Kèng lebur ka maksiat. Lah, jârèya ko' ghi' ta' ambu. Nèka bânnè namong sè mèrengngaghi, ma'. Makè sè neggu' mik, iyâ dhâ-padhâ kèya. Nabi Muhammad, coba bayangkan, ghulâ bân sampèyan sambi kèr-pèkkèr. Nabi Muhammad ka'dinto ta' mènta, ma'. Ta' nyo'on ka Allah terro tapangghiyâ bân Allah secara langsung, tidak. Beda dengan Nabi Musa. Nabi Musa ini kan secara terang-terangan mènta abdhina terro tapangghi bân ajunan langsung. Tapè ca'èpon Allah, "Ellu' ghâllu. Abâs ghunong rowa, fa in istaqarra makanahu." Mon tettep ghunong rowa èabâs bân bâ'na marèn ta' ngallè, bâ'na mampu ngabâs sèngko'. "Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka fa sa'ira sa'iqa." Dhâddhi, para rabu, nalèkana Allah ka'dinto ngoladhin, tajalla ka'dinto mon neng dâlem èlmo tasawuf, tèngghi mon dâlem èlmo tasawuf, ka'dinto tajalla nyamana tajalli, tajalli ka'dinto menampakkan diri. Nah, nèka nyamana tajalli. Ghu'-lagghu' sampèyan mon ajhâr èlmo tauhid, pas sampè' dâpa' ka bab kapanèka, otabâ panjhennengngan ka'dinto para rabu ajhâr neng è dâlem èlmo tarekat, bâdâ nyamana tajalli. Allah nèka bertajalli. "Falamma tajalla rabbuhu ilal jabali, falamma tajalla rabbuhu lil jabali, ja'alahu dakka. Wa kharra Musa sa'iqa." Nalèkana Allah ka'dinto mapaddhâng, èdhâddhâ dâ' ka ghunong, ja'alahu dakka. Ghunong nèka langsung hancor lulu lanta', grobok, grobok, grobok. Akhirnya apa yang terjadi? Ya ada. Nabi Musa samaput. Ancor sè ghunong, Nabi Musa na, wa kharra Musa sa'iqa. Samaput. Ghâ'-jâghâ'na Nabi Musa ka'dinto para rabu pas adhâbu, "Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin." Dhu, Ghustè, san la sadar. Dhu, Ghustè, nyo'on sapora, Ghustè. Maha Suci ajunan. Abdhina adalah orang yang pertama kali beriman ka ajunan. Dhingghâl abdhina makè ta' ngabâs ajunan. Maaf, Pak. Nabi Muhammad nèka ta' mènta, bhunten, terro tapangghi bân Allah, abdhina terro tatemmo bân ajunan langsung, bhunten. Kèng èdhikanè. Pertanyaannya adalah, aponapa Nabi Muhammad ka'dinto ma' èdhikanè? Karena ternyata Nabi Muhammad ka'dinto adalah manusia yang ibadahnya luar biasa, musibahnya juga luar biasa, perjuangannya juga luar biasa, akhirnya parèngnga nikmat sè luar biasa. Ya, mon nyapo' musibah nè' sakonè' la ngadudu. Duh, tao kah? Ma' dâ' iyâ odi'. Jhâ' ghun majâng ta' ollè jhuko'. Pangoca', tao, apa kèng duwâ lopot. Èdu'aaghi bi' ghulâ sampèyan, dhâr lancar rejekkèna. Mon majâng dhâr bânnya' ollèna jhuko'na. Sip. Ghulâ mator ka sampèyan. Sabâgiyân pamajângan nèka kodhu bânnya' sujud syukur, Ma'. Katèmbhâng sè atanè. Anapa sanèka? Lora. Jhuko' enta' noro' ngobu. Ngonè'è monono. Ta' noro' nabur, ngonè'è monon. San la ta' ollè, ghighir. Jhâ' pon Kè Sattar ro arè pas salèpan dimma rè to èko. Kèng bi' kaulâ du'aaghi, dhâr lancar, amin. Dhâr lancar. Nèka kabellâsânna Allah, coba. Kabellâsânna Allah. Makè atanè, ghâlânon. Makè atanè sampèyan namen padi. Jhâ' pas aromasa andi' dhibi'. Sadhâjâna ka'dinto pajhât la kasokanna Allah. Mon bâdâ orèng ka'dinto aromasa andi' dhibi', pècapo' musibah, ojhân dherres aghâ' malem pas tello arè, nyellem. Bânnè la malem aro la. Molaè bâri' ojhânna. Kèlap rè-merrè mon bâri' compo'. È daerah, anu, Pamekasan, bâk dâlem. Ka'dinto bâri', bâri'. Malem pas ojhân dherres nga' kassa'. Molaè parappa'na pangajiân malem. Oh, èsèlèn. Adâ' mangkè tokang sarang bâk ondur ghânnè sakonè'. Tokang sarang nèka kan sè gawat mon parappa'na ta' ojhân. Pangoca', "Tang tegghu'ân, dè'." Ya. Kè mon parappa'na ojhân dherres adâ', adâ' sè ngako sakan. Para rabu. Ka'dinto Nabi Muhammad, ka'dinto, maaf. Nèser sè budi bângana. Iyâ, ollè ta' adhângnga. Kè mon lesso toju' kaulâ. Yâ mellang. Empèyan ju' toju' kowe pamanjheng. Ghâjâ cè' dhâriyân empèyan. Sanèka. Nabi Muhammad tidak minta bertemu dengan Allah, tapi diberi anugerah yang luar biasa karena Nabi Muhammad, satu, perjuangannya luar biasa, dua, musibahnya luar biasa, tiga, ibadahnya luar biasa. Nabi Muhammad ta' toman pegghâ' sholat berjamaah sampè' ampèr wafat. Ta' pernah. Pernah makon dâ' ka Sayyidina Abu Bakar untuk ngimamin. Sayyidina Abu Bakar ta' kasokan. Anapa polana? Karena Sayyidina Abu Bakar ka'dinto mènabi maos Al-Qur'an segghut molar, ta' lem marè. Sèttong bâkto pas ngimamin. Parappa'na man-nyamana ngimamin, Allahu Akbar. Dâri budi ka'dinto bâdâ ro'om talèbât, Sayyidina Abu Bakar curiga. Amakmum Nabi rè, amakmum pagghun rè. Amakmum rè pagghun rè. Ternyata amakmum betul Nabi Muhammad. Pas Sayyidina Abu Bakar pas adhâbu, "Ta' patot jâ' mon pas Abu Bakar wa matowa ngimami Nabi Muhammad." Dhâddhi ta' èpabhâtal bhâjângnga, pas nyorot. Èberri' isyarat sareng Nabi Muhammad pakon lanjuttaghi, tapè Sayyidina Abu Bakar tetep nyorot. Akhèrra èghântè sareng Nabi Muhammad. Gara-gara panèka pas tombu sèttong hokom, mon imam mabhâtal ollè nyorot, makmum sè aghântè. Gara-gara panèka pas tombu dalil, "Sulukul adab khairun wa afdalu min imtitsalil amri," alaksana'aghi tatakrama lebbi bhâghus katèmbhâng alaksana'aghi parènta. Nerrossaghi ngimamin, alaksana'aghi parènta dâri Nabi Muhammad. Nyorot tatakrama. Kèng tatakrama sè èpondhut katèmbhâng alaksana'aghi parènta. Sami sareng santrè Al-Amin. Sareng Kè Tuan Ahmad Fauzi Tijani. Otabâ kèyaè sè laèn Kè Ghozi, pas adhâbu ka santrè Al-Amin, "Tolong ya, kalau berhadapan dengan saya biasa-biasa saja, karena saya manusia biasa." Sanèka ghi. Tapè ternyata santrè Al-Amin mon tapangghi sareng Kè Ahmad Fauzi Tijani, pagghun ngormat dhing dhâlem. Apakah salah mabiyasa ka Kè Ahmad Fauzi? Ta' sala, karena alaksana'aghi parènta. Kèng coma Madhurâ'ân kaulâ bân ajunan lebbi nganggungngaghi tatakrama katèmbhâng alaksana'aghi parènta. Paham? Orèng talang. Ampon mèreng jâ' Ghustè Kanjeng Nabi mènabi bab shalawat ta' kasokan mènabi ajunan maos Sayyidina. Sèngghâ orèng-orèng tartemto mènabi maos shalawat ngala' bâdâna, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Tapè orèng talang magghun, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Kenapa demikian? Dalil sè ghi' bhuru sè èangghuy, tatakrama èpakadâ'ân katèmbhâng parènta. Lah, iyâ, kan? Nèka kadhâng mon neng pesantren ta' osa ka kèyaèna, mobil kèyaèna lèbât na'-kana' la manjheng, padahal dâ' kèyaèna dâlem. Sopèrra pajhât, sopèrra pajhât driyâ. Kacana ta' èpakabâbâ, mellè ta' ètemmo jâ' è dâlem dâ' kèyaè. Nyang sopir, bilâ sè hormat mon bânnè satèya. Bhender, bhender, bhender. Ya, padâ bân menghormat bendera merah putih roma. Arapa, ma' menghormat bendera merah putih, jhâ' è pasar bendera bânnya'. Jhâ' kèyaè para rabu palèng senneng. Èpakala mandhâr ghun bher-kebbheran. Lah iyâ, hormat kepada Sang Saka Merah Putih. Adâ' makè Jokowi dâ' neng dâ' iyâ. Abolè bupati, abolè camat, abolè ghun kalèbun. Neng dâ' iyâ. Karowa ngormat bânnè kèng karna ngormat ka rambingnga. Tapè ngormat ka parjuwangan para pahlawan sè tèpatèyan lambâ' mempertahankan kemerdekaan dan merebut kemerdekaan dari para penjajah, bânnya' matè, bânnya' parjuwanganna ka'dinto, bânnya' berguguran, sehingga para rabu nalèkana ngormat ka ka'dinto, hakèkatta bânnè ngormat ka rambingnga, tapè ngormat ka parjuwangan para ulama, parjuwangan para pahlawan. Dâ' iyâ, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, mon pas bâdâ orèng ngokomin ngormat ka mandhâr kafir, ajâriyâ nyaman soro ngajhi polè. Mè' nyarè lako. Bhender, ini. Mè' nyarè lako ngormat ka mandhâr kafir, jhâ' pas-trapas, mè'. Kor la bâdâ apa kafir, kor la bâdâ apa kafir. Jhâ' pon Gus Baha Nur Salim, kalau dulu orang kafir baca la ilaha illallah menjadi Islam. Betul? Loh, sekarang loh, orang baca la ilaha illallah dikafirkan. Arè tasalèp dimma polè. Aman. Dhâddhi Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, parjuwanganna èngghi, ibadana èngghi, ta' ghung-tangghung, musibana jhughân èngghi. Musibana èngghi. Ghi' kènè' la ètinggal ummi, ètinggal abah. Marè ètinggal abah, ètinggal ummi. Ètambâni bân embana, embana tinggal jhughân. Ètambâni bân majhâdhin, majhâdhin tinggal jhughân. Ètambâni bân rajina sè luar biasa, soghina orèng, kekayaan rèng Arab apa sepertiga, apa seperempat sè nèka. Ghâdhuwânna Khadijah binti Khuwailid dhâri sakèng soghina, juragan soghi èbâghi parjuwanganna ka Nabi Muhammad, sampè' para' sèdhâ'â ka'dinto, namong andi' kalambhi èbel-tambel pan-bârâmpan bighi'. Bâdâ rèng binè' dinna' adhukung parjuwanganna sè lakè' dâlâ èpatompes makè mas-emmassa. Bâdâ? Tadâ'. Adâ'. Mon pas sè lakè' namana bhâko dâlâ ajhuwâl emmas, dhin sè binè' pas ngoca', "Ghântè'è, ghântè'è." Bhender, bhender, bhender. "Ghântè'è, ghântè'è, ghântè'è." Pas ngoca' sè lakè', "Rogi, lè, ko' ta' tao sè rogi, ghântè'è." Ko' tellasan tang tanang, ya, wah, alos dâ' apa sakalè, wah. Wan nèka parjuwanganna Nabi Muhammad didukung bân rajina Khadijah binti Khuwailid. Dhunnyana dâlâ èpatadâ', para' sèdhâ'â raso'na ka'dinto dâlâ èbel-tambel sakèyan tambellan, ghun karè sèttong. Coba bayangkan. Mata èmanna Nabi Muhammad. Sampè' Sayyidatina Aisyah ka'dinto tamburuwân, ma'. Tamburuwân dâ' remma? Iyâ, jhâ' rèng la sèdhâ. Khadijah la sèdhâ. Bilâ bâdâ dhâ'ârân, segghut Nabi Muhammad ka'dinto ghi' but-nyebbhut. Jhâ' sakèng Khadijah ghi' odi', kok tamburuwân, nè. Jhâ' nyamana rèng binè', ta' ènggi. Sèra bhâi, mangkana orèng anu, pagghun ta' aman. Ta' aman. Ko' kan tako'. Tako' ta' aman. Iyâ, mon terro, sapa sè ta' terro, ta' iyâ, Ka'? Bâdâ rèng lakè' ta' terro ka rèng binè'. Mon bâdâ rèng lakè' ta' terro ka rèng binè', langsung vaksin tello'. Bhender, bhender, bhender. Iyâ, mon rèng lakè', iyâ, pagghun sè katerro rèng binè'. Iyâ, rèng binè' pagghun sè terro rèng lakè'. Iyâ, masa' rèng lakè' terro ka rèng lakè', ta' rèng jeruk mèrom jeruk. Ollè ghun rèng talang rèya, wat magawat. Jhâ' Nabi Muhammad ghi' ngako, "Hubbiba ilayya min dunyakum salas," tello' sè èkaleburi engko' è dhunnya rè. Sèttong an-nisa. Iyâ, no, sè ajilbab. Nabi rè, ghi. Ngako ngarèya, ollè mèyan wat magawat dâmma. Dâmma ta' seppur keppè'. Iyâ. Apa adâ wah ngoca' ghulâ, ghi. Makè lèbât è adâ'ân ghulâ ta' terro sakalè. Napa? Palèng kèng sè è dâlem la dhâddhi ambulan. Tao ka ambulan, ya? Nyambi bhârâng matè. Aro ambulan nyawa. Sè è dâlem la matè. Aro ambulan nyawa. Ècapo' panyakèt, la ta' anu sakalè. La ta' ghuli sakalè, aro ambulan nyawa. Ya mon la ambulan, ya pas ta' terro, coba bârâs. Pon, lanjut. Orèng talang nèka para rabu mon dhâddhi manossa luar biasa. Ya ta' kèra pas tamangghi bân Allah Isra Mi'raj. Adâ' la notop lagi. Embiyan mon terro èparèngana pangkat sè molja, dârâjhât sè tèngghi. Yo, jâgâ masjid, sholat berjamaah. Kèng ghulâ yakin mon è kanto odi' masjiddhâ. Jâ' ghulâ sekkol kanto. Tarawiyan ghâbây du kalè ko'. Amakmum sampè' marè. È kanto. Biyasa ghulâ. Possa', kompak, masjiddhâ nyaman, khoso', AC. Bukan AC, kan? Mas. Wah, ghâghâ, wah, ghâghâ nè. Mangkana sampèyan para rabu, ibadah luar biasa è masjid. Jâgâ masjid. Masjid ka'dinto para rabu bânnè namong è tempatè sholat berjamaah. Nèka, nèng. "Laisat imaratul masajidi bibina'iha wa tasyayyudiha faqat." Memakmurkan masjid itu bukan mengokohkan bangunannya. Wes, bhender ya. "Bal takunul imaratu bis sholati fiha." Amakmurraghi ghini asholat berjamaah è dâlem. Bânnè ghun jâ' iyâ, "Wa ja'liha wahatan lil aminin." Jadikan tempat yang enak, oase bagi orang yang aman. Bersè. Bersè. Lampuna èjâgâ. Sèra bhâi sè matèra' masjid, kobhurrâ èpatèra'. Hadis jârèya. Iyâ bânnè bâ meccè' sakakel, Ka'. Mon ghun dâ' iyâ. Makè sapa tao? Bâjâri pulsana. Mon mècè' iyâ, pangoca' tèra' la. Tèra' tang kobhurân la. Sesuai bân hadis, tèra' tang kobhurân, tèra' dimma mon ghun mècè', mon mècè' sakakel. Bâjâri pulsana. Berapa pulsa? 200. Ya. Tèra' mon, Ka'. Adâ' petteng sakalè, ta'. Apa polè pas sampèyan jhât ètangghung kadhibi'. Oh, merkuri. Panas, ya. Ghellânon, ghellânon. Sampèyan nèka bhuto è kanca. Nèng dâlem kobhur kan bhuto kanca. Ghi. Nomor dua, bhuto penerang. Betul? Mon sampèyan terro kanca, nèng dâlem kobhur, pasegghut mabhunga orèng. Maka ghu'-lagghu' ca'èpon èpadhâddhi al-anisu fil qabri, kanca lem kobhur. Yâ tanya, "Loh, ma' sampèyan sè sampèyan ma' kennal ka ghulâ?" "Ghulâ anu, Musleh." Sè nèka jhân. Yâ angghep ko' rèya. Yâ jhâ' engko' sè apidato. "Anu, Musleh, nèka ghulâ lambâ' bi' Allah Ta'ala èpadhâddhi polana sampèyan mabhunga orèng." Mangkana ghulâ mangkèn nèka, ghulâ mohon maaf, Pak. Sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mon urusan pidato, ghulâ tako' ngoca' bâdâ ghânjhârânna, ghulâ kobâtèr, Kak. Polana ko' ècabisi. Aduh, apa mafik munafik, Kak? Hah? Èngghi, cabisi. Pon. Nomer dua, kaulâ nèka nem pèkkèr, iyâ mon orèng abâli kabbhi ka Allah, mon ta' abâli kabbhi. Kèng bâdâ sèttong kaulâ yakin kaulâ ollè ghânjhârân. Ètuntut bân kaulâ mon ta' èghânjhâr. Napa? Polana bâdâ hadis. Apa hadisnya? Kalakowan kabhâghusân sè palèng otama samarèna iman, iyâ rèya idkhalus surur ala qalbil mu'min, mabhunga orèng. Muallim Mahfud ghi' bhuru kan, parappa'na no. Ngèrèng, ngèrèng, binè'an bâdâ kassa. Siap, Kè Muslim marèn bâdâ, ampon bâdâ parjhâlânan. Padahal ko' la bâdâ dinna'. Bhender, bhender. Bhender, bhender. Ancan tokang sè bâgiyân markir pas ngoca', "Wuh, lanjhâng omor." Toron. Sabâgiyân sè bâri' parkiran bân penerima tamu, bhunga. Ghulâ ghun nyongok Muallim Mahfud, bhunga polana ghulâ hadir. La mabhungan jârèya, pagghun ko' ollè, pagghun. Pagghun. Artèna ghulâ pon ghun tang pidato ta' cocok, ompama, tadâ' ghânjhârânna, mabhungan nè sè ollè ghânjhârân. Sampèyan sè nèka kèya. Empèyan nèka hadir ka tempat ka'ènto sareng Muallim Mahfud, sareng Kè Tibyan, sampèyan nèka bânnè èsoro, mon bâdâ marhaban enga' ghellâ' sè pimpin sareng ustad, empèyan makè la ta' kabbhiyân neng-enneng padâ. Ta' kèra duka, jâ'. Mon bâjâna ollè berkat, iyâ pagghun ollè. Makè la ta' kabbhi ollè. Iyâ mon bânnya' ghâllu, iyâ ollè kènè'an, sampèyan ma' cè' bânnya'an. Jâ' nèka can parsadhiyâ'ân 1000, lebbi dâri 1000 orèng sè entar. Pon. Sè pentèng kompak sampèyan. Lah, kompakka sampèyan nèka mabhunga ka Kè Muallim Mahfud. Mabhunga sampèyan ka Kè Tibyan, mabhunga ka pengurus takmir masjid. Nèka ghu'-lagghu' can sè dhâddhi kanca è sowarghâ. Dhâddhi kanca lem kobhur. Amin. Ongghuwân, ghi? Iyâ, jâ' tanya ongghuwân ta' ongghuwân, mo-tomo ghu'-lagghu', ka. Jâ' engko' padâ ghi' ta' matè. Ghulâ mangghi nèng è riwayat, dhâddhi bi' ghulâ jellassaghi. Dâ' iyâ. Masa wa' uno'mu pastè, jâ' tema pastè, ko' ghi' ta' matè. Duh, mon pas andi' kanca lem kobhur, nyaman. Apa polè pas bâdâ dhâbu sè nèka, "Tèdungnga bâ'ân, wahai Musleh, padâ bân tèdungnga mantan anyar." Waduh. Jâgâ la temmo rata kabbhi la. Talang la tadâ'. Jumèyang la tadâ'. Tasè' lasat la rata kabbhi. Pas ghulâ tanya, "Napa nèka?" "Arèya sè anyama kiyamat." "Eh, ma' sakejjhâ' èko. Padahal ghulâ matè la ollè 5000 taon." Arapa ma' ngoca' sakejjhâ'? Jâ' padâ bân tèdung mantan anyar. Mantan anyar ro samalem ro parara, bu, ta' ègressa jâ'. Jâ' rèng adzan sobbhu sala, adzan sobbhu sala. Adzan è kanto ghuru pas ngoca', "Eh, ma' la sobbhu èko." Iyâ jâ' rèng jât la dâpa'. Ayo. Masjid panèka para rabu, sèra sè alatinan masjid, èpaghâmpang akhir hidupnya, èpahusnul khatimah. Torè, sè bâgiyân sè bersèyan masjid, pabersè, paperna nèng è masjid. Alhamdulillah, para rabu mon è ka'dinto perna ongghu. Jeddhing èbersè'èn. Bâdâ kadhâng. Sala aèngnga ta' patè bâdâ. Maso' ka jeddhing, la temmo bâdâ bhârâng ko'-nongko' la ta' èsèra. Adhu, adhu, adhu. Paya. Iyâ, rowa ko'-nongko'. Masa ta' ngartè. Mon paè kabâlâ, tako' ta' ngakan, sampèyan. Polè, masjid nèka mon terro ma'morra, sampèyan ka'dinto para rabu, è masjid nèka pabâdâ reward penghargaan orèng-orèng sè asholat è masjid. È kanto alhamdulillah, ya. Bân lagghu bâdâ rèng aparèng ring-ghuring, ya, ngghi. Ya Allah, ma' jhâu bân engko'. Sampè' ghi' buru Ki Mahfud adhâbu, sampè' bi' ta' ngabi' ghi, maso' èbâghi ka rèng-orèng. Ya Allah. Mandhâr terrosa. Mandhâr terrosa. Èngghi. Nèka mon bâdâ masyarakat ta' aberri', ollè mondhut è kas masjid. Ollè. Dalilla jelas nèng Bughyatul Mustarsyidin. Ollè ngala' kas masjid. Tapè saranna napa? Aparèng hidangan kaangghuy orèng sè asholat nèng è masjid. Tapè saradda terakhir, "Idza zada ala imaratihi," mon kèrana nambâ attas kemakmuran masjid. Èberri' kopi, èberri' ring-ghuring. Mon ghun èpatompessa ring-ghuringnga malolo. Ambu, jhâ' berri' tompes kas masjid ghi. Tapè mon ngala'aghi dâri lowar kas, tapè ka'dinto pas èparèngè ring-ghuring, bagus, berarti. Ghulâ è compo' ngoddhiyaghi ollè 3 taon, mon. Asal ghulâ ghi' tadâ' santrè mondhuk è roma, panèka ma'momma bân sobbhu ro kapètto, dhâ, yâ. Sè maca sholawat ghulâ, sè maca ca'-bâcaan ghulâ, aro, apa ro? Maca pujian-pujian, abit ta' lem dâteng orèng. La ilaha illa anta ya, dâlâ ngèdhâ. Hayyu ya Qayyum. Adâ' ta' patèntar. 3 taon sè tapongkor, ghulâ pas aghâbây gagasan. Ghulâ ngoca', "Sèra sè kasokan sholat berjamaah sobbhu è ka'dinto, bi' ghulâ èberri'na pangajiân kètab, èpamarèya sampè' sholat duha." Rè'-marè'na, sèttong, Hadiyana kètab èmellèyaghiyâ, duwâ' bâdâ ring-ghuringnga. Bâdâ kopina, roko' sè èparèngè lem-malem ghuru bâghi bi' ghulâ. Alhamdulillah, langsung meningkat. 70. Dâri 7, 70. Mangkèn ampon sobbhu ka'dinto è compo' ampon 600. Sobbhu 600. Mon ta' parcajâ, entar ka roma sampèyan. 600. Èngghi. Sobbhu ka'dinto 600. Dhâddhi è compo' ka'dinto 600. Dâri kamma makmum Kè Muslim adalah 600. Alhamdulillah, bâdâ sè dâri Gending. Bâdâ sè dâri Kèlès Ambunten. Bâdâ sè dâri Bâru, bâdâ sè dâri Tobintang. Bânnya' bân lagghu. Èngghi. Asal lebur ka ring-ghuringnga, mangkèn la èlang ring-ghuringnga. Èlang kopina pon, la ta' mèkkèr ghânèka, tapè noro' pangajiyân. Kèng solat berjamaahna rebbhu'ân sop. Binè'an ghâruwa bâdâ sè dâteng kol 3 sènèngnga, la nyabâ' sajâdâ kadâ', orèngnga molè polè. Paèntarè lagghu. Aro bâdâ sè ajâgâ rowa. Mon bâdâ sè kennengnganna, wah, ngoca', "Bâdâ orèngnga." Iyâ. Ano, essop lè molaè èpling-kapling. Mangkèn bi' ghulâ èlèbârin ka dâlâo, okoran 10 kalè 10, èpakennengnga binè'an. Kodhu nga' nèka mangkèn. Buktèna neng Pamekasan mangkèn bânnya' masjid bâdâ kulkassa, bhender? Bâdâ kan? Bâdâ tolèsan, "Silakan diambil dan silakan untuk bersedekah." Alhamdulillah, diambil malolo. Allahu Akbar. Mon bilân ghi' sekitar 70 orèng, bâdâ sè aberri' dhâ'âr bilân, sobbhu aberri' dhâ'âr. Mon mangkèn, berri' dhâ'ârân 600 tarèng bin-makabin, jâ. Mon bilân ghi' bângal orèng ghi' 70, ghi' 120, aberri' dhâ'âr sanèka. Mon samangkèn la 600, tako' la. Ri'-bâri'ân bâdâ sè madâteng soto. Ngabi' bârâmpa, jân apa ngabi' 7 juta. Pana'-kana' sè ngakan paghi' ngoca', "Adhu, korang kobâsa. Ghun ghân ghighi dina'è, wa." Sala la ta' majâr paghi' bâdâ, iyâ. Temma ka pappa'an ta' kayo. Boleh. Coba, masjid di Jogja riyan itu coba, bayangkan. Possa' solat berjamaah ka'dinto jâ' pon bân bâktona padâ bân solat Jumat, ya. Anapa? Ghi' ghânèka. Bâdâ kafena, yan, kafe, kopi. Ghulâ ollè 3 arè dâri samangkèn ngèssè pangajiân neng Sukowono, Jember. Ambu neng Masjid Maisan. Èngghi, Maisan, èngghi. Ambu neng Masjid Maisan è Bondowoso. Pas satpam ngoca', "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kopinya, Ustaz, di sana." Asyik. "Kol bârâmpa rè, tè?" "Kol 7 malem la." "Kopinya, Ustaz?" "Kalau mau minum kopi, di situ ada, Torabika ada, kowa, Kapal Api ada, silakan buat sendiri." Iyâ, masa' sala èberri' paghi' nyènganyè soro ghâbâyyaghi. Orèng apa rèya? Èngghi, coba. Itu bagus itu. Kenapa? Masjid itu, errohnya itu adalah sholat berjamaah. Bâdânna ka'dinto pembangunan fisik. Dhâddhi ka'dinto mènabi pembangunan fisiknya kadhi ka'dinto interiornya oke. Infrastruktur nèka ghânteng, wuh, kajâ' pernak-pernik luar biasa. Dâ' remma sè aghâbây carana sè è adâ' dulu aket-jeliket, ya. Luar biasa. Kèng apa kèya ghunana mon è dâlem mapan, tapè ternyata adâ' errohna? Kan matè nyaman, mon ghun bâdân malolo. Bhender? Sip. Berarti kanto nèka pon la odi', dhâr terrosa odi', dhâr terrosa barokah. Mandhâr terrosa makmur. Kèng ghellâ' non, mon nèka odi', masjid nèka odi', sholat berjamaah odi', kaulâ yakin makè rejekkèna odi' rèng kanto nèka. Makè rejekkèna odi'. Odi' dhi kamma kè mon sè? Ya pokokna odi' la neng-neng jâ' ghi' dulu. Jâ' rèng-orèng nèka ta' osa sok maso'aghi ka akal kabbhi. Padâna pangajiân sobbhu sè compo' nèka. Ghulâ tanya. Sampèyan lambâ' mon ghi' ta' ngajhi sobbhu ka kanto can ghulâ. Kol bârâmpa mon mokka' toko nèng è pasar? Adhâbu orèng nèka. Pokol 6.30 èbukka' ampon raè, ko. Nah, sip. Sajjhâ noro' ka kanto sampèyan, kol bârâmpa sampèyan mokka' tokona? Kol 8 raè. Jhâ' ghi' buru molè dâri kanto. Ghulâ ghi' sa-sessa, ghi' napa, wah. Ghulâ tanya can ghulâ. Empèyan mokka' kol 6, 6.30. Ghulâ tanya bân empèyan mangkèn mokka' kol 8, kadhâng talambât sampè' 8.30. Bânnya'an online sè mokka' marèna sobbhu, napa bânnya'an san la marè solat duha? Kopi ghulâ. Bânnya'an samangkèn, la. Arè, èpaso'aghi akal dâ' emma. Dhâddhi, mon orèng la bânnè bâgi'na, ta' bisa jâ, Ka'. Padâ nèka. Ènom kabbhi, ra. Mon ta' kembung, ta' ampon, yâ. Jhâ' larutna duwâ'. Akowan sèttong. Bhender. Nèka mon can mata, can akal, endin Musleh kabbhi. Jhâ' dhing-seddhing mon Musleh ghi' bâdâ è attas. Tang andi' rèya. Bhender. Tapè ternyata kadhâng makè la endin Musleh, belum tanto rejekkèna Musleh. Ma' bisa? Èabi', iyâ. Jhâ' ta' kèra èabi', iyâ. Pagghun panitia sè matoros marèna. Bhender, bhender, bhender. Padâ bhâi bân rejekkè sè bâdâ nè. La bâdâ è adâ'na mata, tang andi' rè tang andi'. Belum tanto rejekkèna ghulâ bân empèyan. Dhâddhi torè ghulâ bân sampèyan nèka ta' osa kèr-mèkkèr urusan nga' nèka. Parasara ghâllu. Ayo bâjâna ibadah-ibadah, bâjâna lako-lako. Sanèka, la. Yâ kèng jhâ' toghuwi malolo masjid nèng. Toghuwi malolo 24 jam. Empèyan iktikaf è masjid malolo, mon ta' ècèngcèngè sampèr bân sè budi jârèya. Mon ta' ènyala'aghi soblugghân, yâ. Pangoca' kakan tasbih jârèya, yâ. Kita ini harus proporsional dan profesional. Buktèna napa? Allah adhâbu, "Mon la marè abhâjâng Jum'at, jhâ' ghi' bâdâ è masjid, tinggalaghi masjiddhâ, menyebar di bumi Allah, cari rezeki Allah. Fa idza qudiyatis shalatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Dhâddhi jhâ' toghuwi masjid jârèya malolo. Nyarè rejekkè, sanèka la. Alakowan apa, Kè Musleh? Alhamdulillah, nèng. Orèng talang nèka ghi' ta' pernah èpakon bân Allah. Wahai orèng talang. Majâng, adâ'. Wahai orèng talang, attani, adâ'. Artèna napa? Ayo samampona lakowana apa bhâi. Jhâ' rèng rejekkè bânnè dhâri lako, kèng rejekkè kodhu alako. Dâ' iyâ. Paham, paham, paham? Dhâddhi, rejekkè bânnè dhâri lako. Kèng rejekkè kodhu alako. Dâ' napa maksodda? Dâ' ghâllu. Mon sampèyan ta' toman alako. Usaha la ta' toman usaha. Sampèyan andi' penghasilan sabbhân bulân samiliar. Apa ta' èsangghu arajâ bân orèng? Pangoca' pesugihan rèya. Tuyul rèya. Ta' soro'na tang pèssè ampo èlang, pok-kopok rèya. Arè jârâghâna pok-kopok. Tapè mon alako sampèyan, makè la soghi, ta' kèra manglo jâ' orèng, jâ' andi' lako. Sanèka. Sampèyan Kè Musleh alako. Sèngko' ta' andi' toko ko'. Congngoy pondhuk è roma. Rajâ toko mana-mana. Apa alako polana èpakon. Ghulâ polana onèng sakalèyan èpanglo. Bahwa ètanya'aghi sènèng. Alako napa sampèyan? Sobung ta' andi' kegiatan, ghun apidato can ghulâ. Wah, kèyaè adhâbu. Pidato bânnè lako èko. Abu ma' iyâ ongghu can ghulâ. Ayo, Pak, mokka' toko ghulâ. Mokka' toko. Dhâddhi toko nèka bânnè nin pondhuk endin ghulâ. Pondhuk binè', pondhuk lakè' bherri' toko bi' ghulâ sènèngnga. Ghâbây napa Kè Musleh sampèyan la pidato? Apa santrè rowa èdhâ'âr bi' ko', dâmma ollè ko'? Kan makè lesso è jâ-kajâ. Jâ' sadhâ'ârè compo' la 350 bân arè mala pola. Du orè, du kalè saarè samalem. La tao dhibi' bân pangakan santrè kadhâ' rowa. Alhamdulillah. Kèng ghulâ bhunga, malar moghâ na'-kana' sè mondhuk ollè èlmo barokah manfaat. Amin. Pan, para rabu. Lanjut, ghi? Si, lo para ollèya sajjhâm. Ghulâ ongghâ 8.30, mangkèn ampon kol 9.10. Si. Ta' èghâressa, ta' iyâ? Nah, mellang. Sampèyan jâ' ghun aghellâ', engko' sè lesso. Ghi' dhibi'ân magaya ghi' buru. Ducong, ya. Jhâ' ghi' dhibi'ân sambutan 10 mennit la lesso. Toron, bângko nyoro ducong. Jhâ' mon ghi' dhibi'ân. Sèngko' ta' lesso, ngara. Pon, nomor dua. Kaulâ mator ka panjhennengngan. Hikmah dari Isra Mi'raj. Para rabu. Isra nèka, nèka Isra Mi'raj. Kaulâ mator dhâbuna Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Nèka ghi. Isra panèka nyata. Ngghi, nyata. Mi'raj nèka ghaib. Coma, dâ' remma nèka, Kè Musleh? Isra nèka Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Bâdâ wa' terros satèya Masjidil Haram, bâdâ ghi. Ghi' ta' lowang. Kèng ghun ghi' ta' èbukka'. Bulân bâdâ corona. Corona rè ma' ter-pènter ghâllu mèlè bâkto ta' iyâ. Dek, dek ghâllu, dek ghâllu, dek ghâllu. Ente, ente, lu, lu, lu. Ko' helap corona rè, can ko'. Ma' ter-pènter ghâllu nyarè bâkto. Ri'-bâri'na ghi' Natalan no, tadâ', can mara. Pergantian tahun baru, tadâ', can. Iyâ, bulân Rebbâ, bâdâ polè rèya. Can ghulâ enjâ' ma' ter-pènter ghâllu corona rè, can ghulâ. Enjâ' rèng dimma ma' terro kennal ma' bâjhi' ko'. Ghin ghâllu. Ri'-bâri'na kan tadâ' pon. Iyâ, bulân Rebbâ la bâdâ polè. Arè pasa'an marèn kan semeter rè marèn, semeter. Semeter polè rè marèn. Semeter polè rè, makè buka'an usaha semeter rè marèn. Lah, tellasan biyasana penyekatan polè rè. Duh, ma' pes-apes ghâllu rè marèn. PPKM rè marèn. Ri'-bâri'na ghi' Natalan ro, lekar ngoca' bâdâ PPKM, burung mara. Iyâ, na nyo'bul polè, enjâ' rèng dimma corona. Pola can rèng Situbondo sè ri'-bâri'na. Ollè apa engko' ollè sombongan dâri sapa rè, Bing? Dâri corona rè bhâi, ko'. Oh, iyâ, èdu'aaghi corona dhân lanjhâng omor. Orèng la cermet ka corona. Bi' jârèya èdu'aaghi dhân lanjhâng omor, ko'. Jhâ' mon emba. La ta' ngèdhing kabhâr ongghu. Kèng jhât nyamana ta' neggu' HP, ro pèndhâ ta' dhing-ngèdhing apa. Ajâriyâ jhâ' makè corona la èangghep orèng dhân lanjhâng omor, kodhu lako. Isra. Isra nèka nyata. Èngghi. Mi'raj nèka ghaib. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, nyata. Arè ghaib. Anapa ma' ta' èbâli bhâi? Mi'raj, Isra. Iyâ, mon sè ghaib ècarèta'aghi kaadâ', sè nyata bâ' dhi-budhi, ta' parcajâ jâ, Ka'. Tapè mon sè Isra panèka sè nyata, èkabhârraghi kaadâ'. Bahkan Nabi Muhammad mengabarkan, "Engko' jârèya perpan dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, engko' mangghi' rombongan jârèya." Ternyata rombongannya itu ada memang. Ghi' buru dâpa' ka Masjidil Aqsa kènè. Dhâddhi orèng pas takerjhât. Langkong saporana. Nyata Nabi Muhammad ya berarti. Muhammad nyata, ta' ghilâ jâ. Jâ' èangghep ghilâ, ma. Sampèyan mon pas ngoca' ghulâ. Ghulâ, alhamdulillah, ghi' buru nèka. 2 jam sè tapongkor, ghi' bâdâ è Mekka, la bâdâ è kanto. Sampèyan pagghun ngoca', "Ghilâ ghi' musyrik." La jârèya Nabi Muhammad bânnè ka Mekka, ma'. Ka langngè'. Kan èkoca' ghilâ. Tapi ternyata betul apa yang dilihat oleh Nabi Muhammad nyata. Kemudian pas ghaib. Apa ini maksud saya menjelaskan ini? Begini loh, Pak. Apa yang dikabarkan oleh Nabi Muhammad itu hanya satu. Terro ngabhârrâghiyâ ka kabulâna Allah bahwa yang dikabarkan dalam Al-Qur'an itu memang nyata. Apa, ghi? Sowarghâ, naraka. Ghâruwa bâdâ ongghu Nabi Muhammad la marè dâpa'. Mon ta' toman dâpa' Nabi Muhammad, ghun ècarèta'aghi bâdâ sowarghâ naraka, bânnya' ta' parcajâ, Ka'. Tapè Nabi Muhammad la dâpa', nyata. Mangkana, lagghu' sampèyan dhâr maso' kabbhi ka sowarghâna. Torè patang salang patoro'. Ghulâ ta' maso', sampèyan maso', sarè ghulâ. Ma' pojhur sampèyan temmo ghulâ, ghi. Jhâ' sampèyan ta' maso' sanèka. Torè noro' ghulâ, noro'a ghulâ. Ollè barokah rèng talang. Sè. Sampèyan ta' maso', ghulâ sè maso', sarè bi' ghulâ. Iyâ, mayu. Iyâ, mon padâ ta' maso'. Dina jhâ' rè-sarèyan. Berarti antara sè apidato bân sè ngèdingngaghi padâ ta' ghenna berarti. Kèng mon dhâbuna hadis, nèng hadis sahih, maso' sampèyan. Laèn, pon. Sowarghâ. Ayo, ghulâ mator hadis sahih. Dingngaghi rè. Bâdâ sahabat mator ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ara'aita idza shallaitul maktubat wa shumtu Ramadan?" Dâmma la, Cong. Aduh, ya, makè penonton la bubar. "Wa shumtu Ramadan, wa ahlaltul halal, wa harramtul haram, wa lam azid ala dzalika syai'an, adkhulul jannah?" Qala, "Na'am." Sanèka mator, "Nabi, abdhina tor-mator ka ajunan." "Napa èko?" "Abdhina mon abhâjâng ghun lèma bâkto, Nabi. Ta' toman abhâjângan sunnah." Cocok rèng Talang, rè. Cocok, engko' cocok. "Abdhina mon apowasa ghun cokop powasa Ramadan, Nabi. Ta' toman apowasaan sunnah. Kèng sè halal èkakan, sè haram èjhâuwi bân abdhina. Wa lam azid ala dzalika syai'an, abdhina ta' bâ-nambâi polè. A adkhulul jannah, bâ' maso'a sowarghâ mon ibâdâna abdhina ghun standar kadhi ka'dinto?" Qala, ajâwâb Nabi, "Na'am, maso'è." Sih. Sohè rè hadis ko' ta' bâi-ghâbâi jâ. Rawahu Muslim. Apa polè rèng Talang, jâ? Sabellunna dhuhur ghi' asolat sonnat qobliyah. Samarèna dhuhur ghi' asolat sonnat ba'diyah. Pas ta' maso'a. Maso', kè. Laèn la potongna, la. Ente' ghâllu, ente' ghâllu, ente' ghâllu. Kecuali, ghulâ matora, marèn kan pasa'an, ngghi. Ramadan marèn. Ghulâ matora ka binè'an, "Wahai para wanita, sampèyan sè ri'-bâri'na haid, ri'-bâri'na nifas, udur apowasa, para' la pasa'an. Mangkèn la Rejjeb rebbhâ bâ pasa. Ayo dhuli ghântè'èn, pong-pong ghi' ta' dâpa' malè ta' majâr kafarat." Iyâ, Bu? Bâgiyân lakè'an sè ri'-bâri'na haid. Sè ri'-bâri'na haid. Dhuli ghântè'è. Malè ta' moros sampèyan. Ghântè'è. Ghântè'è. Pasa'an sè bhâkal dâteng èdu'aaghiyâ, dhâr samporna ibâdâna. Ghulâ kerrong, wa', ka pasa'an. Sè kakerrong ghulâ nè tello'an. Tong, maghrib. Kerrong ghulâ. Suasana maghrib nèka ta' nèng ghântè'è bân suasana laèn, pasa'an lagi. È kantorè. "Assalatu wassalamu alaik." Pangoca', "Cèngè, cèngè, cèngè." Dâ' iyâ naroko setanè. Dhu, aramo. Kerrong, billahi kerrong. Aghâbây ès bân, Lè'. Iyâ. Teler, teler. Iyâ. Lebur, waduh, salla adon. Adâ' rèng ajâwâb adon sakalè. La pas ngakan kabbhi. Pas ètanya'aghi, ma' ta' ajâwâb bân kaè, ma' langsung ngakan. Oh, jhâ' la lapar la ghellâ' paghi' ajâwâb. Arè kerrong ghulâ. Sampè' dhâri kerrongnga ka maghrib, bânnya' orèng Talang nèka pas aghâbâyân story WA ro. "Yang mengerti perasaanku hanyalah adzan maghrib." Ya. Acora' pacar ro, yâ. Dât-ngodâdhân, alhamdulillah nyarè malem, ngabuburit. Ama' cè' jhubâ'na nyaman ngabuburit. Ngabuburit. Wajib. Nèng è anu rè, è pom, lepas jhâ' tojo' rè, sè. Binè'an lèbât. Sweet, sweet. Ya. Enjân malaèkat, "Tompes, Cong, tompes, Cong." Kèng lebur, nèng. Senneng ghulâ ka maghrib, nèng. Ghi? Senneng ka maghrib. Mangkana sanèka, nèng. Bâdâ kan bâdâ bahasa sanèka. "Berbuatlah apa yang kalian mampu, tidak usah berpikir dan tidak usah mendengarkan apa yang diucapkan orang lain. Karena dirimu bukanlah adzan maghrib yang sanggup memuaskan semua orang yang beribadah puasa." Iya. Maso' bhâi ko. Para rabu. Lebur. Osa bâdâ iyâ mon rèng Talang rè. Ta' bâdâ bân acara maga laèn aja. Aduh, makènè'-kènè', ta' molè coba. Sè kakerrong ghulâ polè napa? Tarawiyan, Pak. Lebur tarawiyan. Kèng hebat tarawiyan nèko. Terro menghindari lesso, mon mom-makmom ro. Muallim Mahfud la, Allahu Akbar, satèya ro. Aro ghi' ju'-toju' ghi'. Ju'-toju' bânnè, Pak, noro' Allahu Akbar ghi'. Raddallin, jâ' bân Muallim Mahfud. Amin. Toju' ghi'. Qul ya ayyuhal kafirun. Salla para' lakum dinukum. Allahu Akbar. Ambu ènom, ambu ènom. Ambu ènom, ambu ènom. Bân jhâ' ngalèng, nongko' amakmom dinna' kèya, no. Ambu, ambu ènom, ambu ènom. Kèng è kanto, alhamdulillah, ta' ceppet, ya ta' lekkas. Ya biyasa ta' ceppet, ya ta' jâ' abidhâ. Sèpa' la, sèpa'. Waduh, kadhâng tao. Nèka lho. Ghulâ sè lucu nèka pasa'an napa? Mon maghrib ma' kompak adzan ro, yâ. Ma' mon isya' ma' ta' kompak. Bâdâ sè adzan kaadâ', dâ' emma' arowa. Arowa kabhuru sè marèya, dhu apa kèya? Dhu jâ' pagghun toju', yâ pagghun toju', bhender? Kèng mon ngimamna, mon pas bâdâ è ka'dinto mosolla-mosolla, imam teppa' ka hafid Qur'an, hafal Qur'an, pas ngatammagiyâ. Ghellânon, jhâ' langsung ngatammaghi, kodhu bâdâ MOU. Kenapa? Kata dalam ilmu fikih, mon imamma maca ayat-ayat lanjhâng, makmumma kodhu mahsurin, terbatas. Yâ, pakor la pas malanjhâng. Lè ta' pèsowan è budi, ro. Allahu Akbar. Yasin, nèko, Pak. Wal Qur'anil Hakim, nyorot, Pak. Ta' nèng toro' rèya. Ghulâ cocok bân ghuru pon, Alhakumut Takasur, cocok la, la. Haram cocok la. Ka orèng Talang rè nyaman, ta' ghi? Nyaman, la, nyaman. Kolek ta' patè cellep, jâ. Toron anga' ghi. Kèng embiyan mon abhuka jhâ' nya'-bânnya'. Tarawiyan monyèna, ya Allah. Tabu'en kronang nèko. Adheng seddheng. Adheng seddheng. Iyâ, ma' bâdâ pasa'an. Lu jhâ' sè apasa sabulân bhenteng. Pas tellasan, berat badan ongghâ 2 kilo. Apasa apa, yâ? Yâ, mon polana bhâghus, ra. Lè sehat. Yang berarti ngakan malolo, jâ. Polè sè kakerrong ghulâ napa? Darusan. Kerrong ghulâ ka Darusan, Ma'. Ya Allah, kèng coma mon seppo-seppo. Bâcaan la ta' bâto temen arowa. Arowa dina makè ta' terros ka mimran. Arowa sanè panglo bân na'-kana' pondhuk pas ngambul. Ngoca', "Palanjhâng, Nom." Palanjhâng. Sanè palanjhâng, lanjhâng ghâllu. Lanjhâng ghâllu, Nom. Pangoca' sè towa. Ma' mosangè dâ' iyâ bân, Cong. Ghi buru soro palanjhâng. Mangkèn lanjhâng ghâllu. Mettowa bân. Sè dâ-ngodâdhân jâ rèng alumni lu-ghulu kè. Bân alamin, padâ iyâ, Pa'. Iyâ, ghânèka bânnè mad wajib muttasil, no. Ghânèka mad tabi'i, no. Wah, sè towa pangoca', kakè tao ka engko'. Engko' rè santrèna Kè Seppo, engko'. Pangoca' sè ngodâ mangkè santrèna Kè Seppo pon ta' tao, no, engko'. Enga' dât-ngodâdhân nèya, jhâ' anca, jhâ' mon kadhung ngocol tan-nyètanna, èdina kadhibi' sè towa rè jhâ' la pola. Pakèddhep, dè, keluar, keluar, keluar. Torot jârèya marèn, jârèya marèn, san lalesso ambu dhibi' jârèya marèn. Keluar dâri masjid, pas nemmo rèng-ghurèng, èpatompes bân na'-kana'. Kopi èpatompes bân na'-kana'. San lesso pangoca'. "Ghântè, Cong." Pangoca' sè luar, "La tobuk, Nom." La kalowar, Pak, ngoca'. Arè, mon na'-kana' satèya. Ghu tao ka tatakrama. Jhâ' ko' ta' èpamèlo sakalè rèng-ghurèng. Korang ajhâr engko'. Ancan sè towa. Sè ngodâ ajâwâb. Dhu ma' sè ngodâ mon lolo sè sala, jhâ' makè sè towa ta' nèng bâlâi. Ghellâ' non, ghellâ' non, ghellâ' non. Elu, elu, elu. Pabila sè hatam mon pas tokar ngarè. Empèyan sè ta' mangkèn, ghuru, sè pasa'an la biyasa terro maosa Qur'an malè bânnya'. Molaè mangkèn Qur'an sè bâdâ è ghâr-oghâr è roma, ro, kala polè, Pak, mayu, Pak. Jhâ' pambung ghellâ'. Latihan, mon la empèyan mangkèn bulân Rejjeb la kulino, la biyasa maos Qur'an, pasa'an nyaman, pon. Jhâ' kadhâng ta' hatam sakalè. Ta' hatam sakalè. Apa sè èkalako? Ghu tao. Jhâ' pasa'an mon taon jhungadâ'ân na'-kana' dhân ngodâdhân, bâh, polor pelengngen dâri HP amaèn game cacèng, ro. Jhâ' molaè dâri koros terro lempo. Sanna lempo la ta' nèng, la ta' nèng olok tengnga, la ta' ko' matè, ro, Pak. Koros potè nèka, Pak. Èco-koco cacèng, ya. Ollè, kè? Ollè, ma' ta' ollè. Iyâ, kè, mon pas arè samalem maèn cacèng, can malaèkat jhâ' mabhântèngngaghi rè, kok. Nèka mon èrot-torot, maaf, ya. Ghulâ toju' sakejjhâ'. Nèka mon èrot-torot. Ghuru ngajhi la ta' patè bâdâ perrang. Na'-kana' la ta' patè èajhâk maos Al-Qur'an. Nèka mon èrot-torot, 20 tahun yang akan datang terjadi apa yang dianggap parodi saat ini. Napa parodi nèka, Muslim? Ri'-bâri'in bâdâ con-locon na'-kana'. Ajubâ'ân, entar ka kobhurrâ embu'en. Polana ta' tao maca Qur'an, pas moter Yasin nèng HP-na, MP3. Pangoca', "Ya, Bu', ko' kèng ta' tao sè maca'a." La dhing-ngèdhingngaghi dhibi', ya. Mungkin saat ini dianggap parodi. Saat ini èangghep bur-leburan con-locon. Tapè bisa saos, kalau kita tidak tanggap, buktikan 20 tahun, 30 tahun yang akan datang. Ta' osa 30, ghân 10 taon sè bhâkal dâteng. Terjadi ngarè, Pak. Jhâ' mangkèn na'-kana' pon la ta' tao makè eppa'na ghering maso' masakè' rowa. Dhu jhâ' rèng bâdâ nèng è pèngghir eppa'na sè ghering rowa. Nge-vlog. Halo, guys. Aghellâ' bân, Cong. Arè bâ'ân bahaya adâ' budi rèya. Halo, guys. Itu ayah saya, guys. Sudah 10 hari di rumah sakit, guys. Doakan ya, guys. Ya Allah. Entar ka kobhurrâ eppa'na. Ya Allah, kajâ' sè aselfie ka pattokan. Cerat. Pas update status di Facebook, "Semoga ayahku diampuni dosa-dosanya dan mendapatkan tempat yang luar biasa di alam sana." Can eppa'na ko' jhâ' sakèng odi' polè, bhendhem bi' ko' bhendhem. Nèka mangkèn, Pak. Dâ' remma 20 taon sè bhâkal dâteng. Apa yang tidak terjadi saat ini, 20 tahun yang akan datang pasti terjadi. Jhâ' ri'-bâri'in sè 20 taon sè tapongkor dianggap gila, mangkèn bârâs, Pak. Kemma ghi, Muslim? Kaulâ bân sampèyan kan onèng, mon orèng bâdâ semmi-semmi kadhibi', aghellâ' bi' kadhibi' kan gila. Satèya bârâs, la. Aobâ la, bârâs la. Mon mangkèn èkoca' sem-mèsem kadhibi', aghellâ' bi' kadhibi' gila, berarti gila kabbhi satèya bânnya' sè dâ' iyâ. Termasuk sè neggu' mik rè pangèngghep gila rè. Ayo. Torè masjid panèka para rabu bukan hanya ditempati untuk sholat berjamaah, tapi ghellâ' bâdâ kalimat "wa ta'liman lil muta'allimin". Masjid itu juga kalau mau dimakmurkan adalah mengajarkan Al-Quran dan ilmu-ilmu yang lain di masjid. Monggo, pangajiân kètab masjid, bagus. Odi'in. Di bagian keagamaan, umpama, akan mengadakan ini, ayo, terutama kepemudaan neng masjid, paodi'. Odi'in. Dhât-ngodâdhân nè malè peduli. Dhât-ngodâdhân nèka mon èberri' peran, Pak, sukses. Mon èberri' acara, bâh, na'-kana' dhât-ngodâdhân sè ngurus, sukses, sukses. Maksud sè nèka, jhâ' makè sapa èpèntaè sombhângan mon dhât-ngodâdhân. Nyombhâng, Nom, nyombhâng, Nom, nyombhâng, Nom. Ta' tao katodus jhâ' mon dhât-ngodâdhân. Yâ, mon, bâh, Muallim, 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 nèka, para Muallim. Ka'dinto para rabu Muallim Mahfud, kadhibi'ân. Pas soro mènta sombhângan, ta' bisa, yâ. Mon dhât-ngodâdhân, oddhâ. Pong-pong ghi' ta' rok-ngèrok, Kè. Mon dhât-ngodâdhân kadhung rok-ngèrok, ta' dhâddhi jhâ' pangajiân, yâ. Ablayer yâ adâ'ân, mong, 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 mong. Mon ta' iyâ blong, yâ, mong, mong. Tapè mon dhât-ngodâdhân nèka, lènga' nèka, nèka. Kejjhâ' cè' bhungana kaulâ bânnya' dhât-ngodâdhân noro' pangajiân. Dinah lo, Cong. Ko' kèng ta' andi' jempol lalèma', mbâghi kabbhi bi' ko'. Bâdâ pa'-empa' koncong, rebbhu ko' pon wahè bâdâ. Dhât-ngodâdhân nèka bânnè bâjâna ngajhi, Cong. Bâjâna bur-lèburân. Betul? Iyâ. Ane bâjâna bur-lèburân. Bâh, mangkèn, bâh, sampèyan noro' ngajhi. Sèya, ghâghâr. Kojhâ' kompak. Dhâbuna Kè Mahfud ghi' bhuru, sè hadir lebbi dâri 1000. Sih. Mandhi la kardinarè. Kojhâ' orèng bânnya' nga' nèka kompak jhât talang jhât. Ojhân ta' toron. Tao sapa sè neggur. Dhât-ngodâdhânna sepakat. Terros kènè'-kènè' dhu ma' ta' tèdung. Arè. Mangkana kaulâ mator, sudah bukan masanya kita berdebat dengan orang yang tidak mau terhadap PHBI. Bâdâ orèng endâ' ka tahlil adebat bân rèng ta' endâ'. Adhu, endâ' ghunana, endâ'. Sè ta' endâ' pagghun ta' endâ', sè endâ' pagghun endâ'. Ta' kèra ngallè jâ. Dârâ manyaran, ayo ajhâk sè nè'-kènè' nèka. Padâna ghulâ bân sampèyan. Anapa ma' lebura molod? Jhâ' molaè ghi' kènè' sè molod. Sampè' mangkèn mangkèn ta' tao ka dalil, pagghun amolod. Bhender. Anapa ma' tahlil? Molaè ghi' kènè' jhâ' èajhâk atahlil. Ghulâ mangkèn bân sampèyan ta' tao ka dalilla, pagghun atahlil. Sama seperti anak kecil nè, ghu-lagghu nè. Nèka ghu-lagghu nèka. Sè maodi' Isra Mi'raj nèka. Sini, sini, sini. Sè asoko kita ètemmo dâ' remma mèrèng. Arè iyâ ghu-lagghu bâdâ sè dhâddhi kalèbun. Iyâ, sapa tao è dinna' bâdâ sè dhâddhi presiden. Amin. Sampèyan jhâ' ngoca'an sanèka. Dhu mon ana'na rèng tanè pagghun dhâddhi rèng tanè, kè. Ambu, ta' ollè, ta' ollè. Mara la, ta' osa wet-ruwet jhâ'. Adhu, na'. Ghulâ aberri'na tao ka sampèyan. Ghi? Sampèyan parcajâ iyâ ta' parcajâ iyâ. Kèng ko' ngabâlâ bâdâna. Musleh nèka bânnè kèyaè nasab. Kèng kèyaè nasib. Musleh nèka bânnè pottrana kèyaè. Arè sè bâdâ è adâ' rè. Bânnè pottrana kèyaè. Eppa' ghulâ tanè, embu ghulâ tanè. Arapa ma' dhâddhi kèyaè? Iyâ kèng nasib. Iyâ pola pottrana sampèyan ghu-lagghu nasib. Paham? Bânnè ghun Musleh, Ma'. Bânnè ghun Musleh. Sèra? Imam Ghazali. Imam Ghazali nè abana tokang sul sepatu. Andi' ulama, andi' pottra, Imam Ghazali dhâddhi hujjatul Islam. Iyâ, ghi. Sampèyan jhâ' ngoca' dâ' iyâ, ro. Mon ana'na kabhâr la pagghun dhâddhi kabhâr, mon ana'na bârâso pagghun dhâddhi bârâso. Ambu jhâ' ngoca' dâ' iyâ. Ella cangkolang, kèyaè bânnè olar. Bhender? Mon ana' ghulâ mangkèn ato pidato, mon ghulâ ta' kasambu'. Jhâ' ana'na Musleh. Betul? Kèng mon Musleh jhâ' rèng bânnè ana'na sapa? Aba ghulâ bânnè kèyaè, embu' ghulâ bânnè kèyaè. Dhâddhi mon ngoca', "Kè Musleh oca'na bânnè pottrana kèyaè," aro bânnè fitna, Pa'. Iyâ, jhâ'. Asli. Asluhu. Ghulâ adâ' reka' bâu bân kèyaè sakalè. Adâ', adâ'. Kèng la nasib rèya, bânnè nasab. Iyâ, mon è ka'dinto, nasab, Ma', laèn. Pajhât la katoronan Bhuju' Ruham dâri Bângkonèng. Laèn, Ka'. Mon rè ko' pendatang dâ' rèya. Èonjhâng la ontong. Kèng anapa ma' pas èpabâdâ Musleh sè bânnè ana'na kèyaè, mangkèn èpadhâddhi nasib, èpadhâddhi tokang pidato, malè aghâbây conto ka sè laèn. Ma' lè ta' putus asa rèng seppo. Kadhâng bâdâ, dhu dâ' emma, Cong, ma' mondhuk dâ' emma, Cong. Dhu jhâ' pagghun ta' kèra dhâddhi apa. Jhâ' ngoca' nga' ghânèka, Pa'. Empèyan berarti menomerduakan Allah, betul? Menomerduakan Allah. Jhâreng sampèyan dâlem bâ'-maca'an, "Tu'til mulka man tasya, wa tanzi'ul mulka mimman tasya." Mangkana bâdâ orèng kadhâng atanya ka ghulâ, termasuk wali santri. Kassa' kan wali santri, compo'. Atanya, "Anapa, Kè Musleh, ma' wali santri bân sampèyan matè èpèntaè sombhângan kaangghuy adhâ'âri santrè?" Ghulâ nèka bân bulân, ghulâ kodhu makalowar 40 ka 50 juta pribadi untuk dhâ'âr santrè. "Anapa sampèyan ma' makalowar dhibi' ma' ta' mènta ka wali santri?" "Ma', ghulâ lambâ' mondhuk è Nurul Jadid mellas. 10 taon ghulâ, Ma', ata' madâ' remma. Abah bân ummi apèsa. Ijâ' rèng jâ' la mèskèn, pas apèsa. Ghulâ bungso. Bungso apes, ta' mèlo, iyâ rowa la. Iyâ kan la tao, Kè. Ta' mèlo bung-kembungnga rowa la, iyâ. Iyâ, ra, iyâ. Susu Bir Brand. Ghulâ mellas. Iyâ, mangkè mellas ghulâ jâ-kajâ bi' ghulâ. Saya harus bisa, saya harus bisa. Nèka, ghulâ bâri' update status nèng Facebook. Bâ iyâ. Bâdâ orèng binè' sapa nyamana nèng Facebook. Nèka ana'na nè, pa'-empa', apa ennem apa empa'. Nèka ummina nèka capo' kencing manis ampon. Alako nèka la ta' kowat, kèng pas ngoca', "Cong, dinah engko' bhâi sè bhudhu, na', mon bâ'na ta' ollè bhudhu." Bâdâ sè pamondhuk è Magelang, bâdâ sè mondhuk Banyuwangi, bâdâ sè mondhuk Pontianak. Poko'è mondhuk kabbhi. Dhâddhi kèyaè, Ma'. Dhâri embu' sè ta' tao apa, buta huruf, buta huruf nolès Arab. Ta' tao, tan. Kèng ghun embu'en para rabu, terro adhâddhiyâghi ana'na orèng molja. Mangkèn ta-pottrana dhâddhi pangasuh-pangasuh pesantren. Ta' menutup kemungkinan. Nèka nè, alumni Al-Amin jhughân. Mangkèn dhâddhi duta besar nèng Tunisia. Orèng Kapèdhi. Èngghi. Ma' onèng bâ'na, Kè Musleh. Jhâ' ghulâ sè apidato. È compo'en, è bâktona lastarè dilantik oleh Jokowi Jakarta ka kanto pas ngonjhâng ghulâ. Hadir ghulâ ka kassa'. Ghulâ sè apidato. Eppa'na nèka ternyata ghun tokang majâng, Ma'. Embu'en dhâghâng rojhâk. Dhâddhi duta besar nèng Indonesia. Ayo, pottrana sampèyan, malar moghâ dhâddhi rèng molja kabbhi. Dhâddhi parèngna bhunga dhunnya akhèrat. Èparèngna tèngghi pangkaddhâ. Poko' jhâ' ngoca' endâ' nèka. Dhu mon ana'na anu la ta' kèra dhâddhi anu. Ghânèka du'a jhâ' la-pola. Ta' dhâddhi ongghu. Betul? Empèyan kan onèng è Mekkah, bâdâ imam nyamana Abdurrahman As-Sudais, Sudais, Sudais, Sudais. Nèka ghi. Ghâruwa ketua takmir nèng Haramain, è Mekkah, Madinah, napa can ghânèka ketua takmir masjid. Lambâ' rè meller, Ma'. Meller terrebat. Bâkto ummina kadhâtengnga tamu terhormat, atana sè bâgiyâ ka tamu. San la messa' bi' Abdurrahman sè kènè'-kènè', bi' Sudais, maso'. Paèngallaghi beddhi, abu, paètompakaghi. Dâremma can ummina, "Dhu, Cong. Arèya bân ummi bâgiyâ ka tamoy. Iyâ, tamoy iyâ la dâteng. Ternyata bi' bâ'na èbâtek dhi beddhi. Iyâ la kassa', maèn bân sakanca'an ka sana', bi' engko' bân èdu'aaghiyâ makè meller dhâddhiyâ imam è Masjidil Haram." Sènga' embu'en jhâ' pas tarapas, jhâ'. Bangun, wuh. Pabellâdhâ ini. Makè eppa' sènga' jhâ' tobâstowan. Du'aul walidi li waladihi ka du'ain nabi li ummatihi. Du'ana rèng towa ka ana' padâ bân mustajabâ du'ana Nabbhi ka ommat. Pan, jelas, ghi? Sip. Ina kor la ngartè sampèyan nganèka. Berarti masjid jâgâ, ana'na jâgâ, malè ghu'-lagghu' masjid bâdâ sè ama'morraghi, Isra Mi'raj malè terros ajhâlân, kaulâ bân sampèyan la molè ka ajunanèpon Allah, ana' kaulâ bân sampèyan sè nerrossaghi, kaulâ bân ajunan karè thèk-metthèk hasèlla. Amin. Ya mujibas sa'ilin. Demikian yang bisa saya sampaikan. Lesu. Aku limpuh. Arè nyaman puisi, hujan ta' patè raja, ro. Sit risit, ro, kèrè. Aman. Saka'dinto pamator, ka MC. Sèra du'ana, abdhina. Oh. Iyâ, mayu. Torè sebelum du'a. Allahumma barik lana في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، اغفر لنا ذنوبنا. Du kalè aghi. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، اغفر لنا ذنوبنا. Allah. وبلغنا رمضان، اغفر ذنوبنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Demikianlah acara peringatan Isra Mi'raj pada malam hari ini. Saya selaku penata acara mohon maaf apabila ada kekurangan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.